media kelang akorte ingjir aphan kardom. Non hejong BS Timung sir pen ta alangli ningje ponlo, pini hadak Hidi Sajir along APHLC Village Committee keseng pon alamthe pi abangke ajat ta kalilo, kedamtang tame ladak abangke hai peme Semson Sing Teronpi PS along abangke. Lapen ke ako non ta ansose kepahai pon thi aphan alangtum ingtang rak pen si cheseng pon thulo. Lapen nelitum abangke MLA election pu anchot ta kalilang. Non kevangji December along sitame town committee election along ke dak abangke alangtum apor jutdet pen ta ako ningkan si extend etlo. Ako la, ako ke extend ji aphan si alangtum bor-ibom. Sita nelitum JI Kathar sir nangkeja pon a party, APHLC party, ketia ta nelitum kroikre lapen kroi thekthe. Lasi patumi heta isi meeting, mai meeting phalo, lapen pini tum ta laso media ahoi pen tame alangtum pachun ingtung abangke lapulo ruling sorkar aphan. Lasi BR la town committee election pi apotsi pangdakdetlo, alangtum kachopanglim ji aning hang ajoine si alangtum klembom. Inut banghini aphan ad hoc committee seng roi roi apot town committee apoisa an ke alangtum ke development klem kesi chethakdak. Lasonsi theklongbom. Lasi town committee ta, town committee keseng pu ke joike akam kali pen matha pame nai. Athe Borlangpher punoi along along tame town committee bithap biphru, ha habit haram ta habit bithap biphru town committee kebi. Lasi town committee ka declare lo pulote itum rong asor kopi pi akesung lo doi, neli asapso than ik chomlang. Lasi isi abangke town committee jongsi kesenglo le pulote laso town committee arlo abangke asapsa develop nai, develop le le pulote hadak kopi land holding tax pu nangrungpo number one. Lake jok un-elo, pen lake land holding tax, land holding pu ta kali, house holding tax pu, barak house pu do, building house pu do, lapen kacha house pu do, sonthom ahiri do dak. Lasi along tin tame square meter along ke 18 rupees pen kechenglo ke 50 rupees an do per square meter alongsi la municipal board atum kerungji. Lasi hala along tame ilitum keduk ke la Karbi arat atum ke kodak pensi kechipilang, kechun nangkechun mo kave ke. Kodak pen ilitum tax pipo. Lapen ke ilitum non an kereng me, achichi ya cha along sitame dokan do. Ta ining ha aling chukbilong, huta hala sohor abangke BRC pu do, Business Registration Certificate pu do. Town committee along pen la municipal board along pen en nangji. Pipe le pulote sokulat ingkir nangpo. Kali le pulote town committee asor pen alangtum aphan pasungpo. Lasonsi akesung akeboi dopikji. La town committee declare, ining hang aling declare tap longle. Lalo. Lapen ke ako town committee komat declare det pen komatsi ale longpo. Labangke ilitum Assam, Govt of Assam pensi chuning het ta isi a-direction vanglo je ST atum aphan abangke land holding tax, house holding tax en nangne pusi hadak aron ateng toktang do. Lewai phak ta ladak Diphu Municipal Board atum ke kopilo cheplang ke ahem ahem kepun dam, ahem ahem kedam. Lasi nelitum APHLC ahin pen, JI Kathar sir pen chingvai chingsai pen nelitum oppose lo sitame, lasi non ingsamrilo. Lapen ke ST atum aphan abangke house holding tax abangke government pen ta nelitum aphan kave sita dak Diphu Municipal Board atum abangke angton nangklem. Lasi Karbi an kachidek asonsi theklong. Lapen ke midu longle, longle along sitame ilitum dak penang an ahiri khajana kebat doji. Ladak ke first class, second class, third class, fourth class an do longle ke. Isi first class alongle pu town arlo pulote first class lo. A tax ta barhipo. Chiri isi alongsi, rong alongle alongsi, tax alongsi, chiri isi alongsi 5 toka lo pulote dak abangke 15 toka dampo. Lasonsi a tax ta dambompo. A value ta barhibompo. Kesung abangke komatlo kesung abangke nangli pen neli bai itum Karbi akhei si sungji. Lalo neli kepudamji abangke town committee jahat ha declare pu abangke alangtum bon nangpo, lapen ke immediate alangtum la town committee election pado nangpo, prapjin pen alangtum town committee election aphan chisik chedang pen law and order pen DC office pen alangtum declare nangpo. Lasi extension abang nangnelo, chonghu onglo, chonghu nangnelo, choklo, nangtum BJP atum cho-onglo, tangnak onglo, la-an ke. Lasi neli pu abang nelitum APHLC pen abangke, la-an abangke klem nangnelo, lasi apor ateng pen, aron ateng pen election pati serang oi. Nangtum kaphere ma, APHLC atum nanghaidun aji pusi kaphere bo. La nangtum kachoklem si mesen pulote nangtum phere nelo. Seta nanglitum kachoklem kaheno dak nanglithang PDS si office ahi kachithirik pu asonsi dokoklo. Nanglitum methang choklem chokche ajoine, rem etji pu matha ajoine si nangtum pi apotsi election padoi hedetlo puta. Padoi ngoi. Kardom.